Maiv maengc daaih civ aqv. Ih hnoi yie mbuo se ziqv gu'maeqc lunx, lungh douz ziqv, hnangv gu'maeqc kuv fai gaengh. Maiv baac ga'naaiv daaih civ nyei. Aa? Nor. Aiv daaih zorqv gaeqv taux gu'maeqc wuov daaih. Wuov nor gu'maeqc korv guv yaangh nzauc oc. Zuov dangh yiem kaaix, zuov dangh yiem kaaix. Zuov dangh yie zorqv naetv diqv dien kaaix. Mv duqv biouv oc. Uv, nzueic gorx, naaiv gu'maeqc hlo gorx. Duqv wuov daaih, wuov daaih mbuo ziouc dorh nzunc mingh ziqv. Nor guoqv fai mv gaengh, gorngv hlo gorx. Naaiv hlo nziex zuqc liuz ga'hnyangx ziouc nyei mborqc. I dangh nyanc bei. Youz, hlo gorx. Duqv. Daaih aengx an zeiv. Youz, naaiv fungx ndaatc nyei hlo. Laeh. Gox zungv maeqv daaih ziqv. Liuz zungv nyim oc. Nor. Mv maaih gaux wuonh mborqc. Maaih nyei fai? Zeiz mborqc. Maeqc bien zien zieqv deix uv gox nzaaux orqc nor. Yie haiz zuov daaih. Naaiv ziex kaaix. Naaiv horpc buatc, mv nangc yangh nor gunv. Duqv daaih. Zungv gox duqv dorngx nyei, cou wuom nyei. Deix nyei. Wuov duqv yietc zinh nor. Nziex nyanc mv nzengc mborqc. Ziqv deix, wuonh deix maah, deix. Nyanc nzunc mbuo dorh nzunc zieqv oc. Nor yie houc ziangx nor. Yie houc ziangx nor oc. Wuonc zengv aqv. Wuonc zengv. Zorqv ndau wuov mv deix daaih. Zorqv mv deix daaih wuov ziqv zengv loh nzuonx aac. Naaiv buo hnyangx yie ziqv yie zungv bun mienh muoz mangc mi'aqv. Ih hnyangx yie aengx laengz ziux ziex. Ziqv zengv hnangv nor deix se ninh cingx daaih ndaang. Aa dangh mbuo aengx mbienv. Ninh zuoqc se mbuo aengx mbienv. Maaih i diuh norm hnangv. Zuangx. Nor ndaauv gorqv. Mbuo nyei se wuov hnoi se yie maeqv deix pin deix gungx gu'maeqc. Ndau lunx daaih se yie gueic zungv wuov maeqv, maeqv se maaih i norm faaux yie ndau daaih se luv lunx nyei hnangv deix gaengh aqv, maiv gaengh jieqv. Aengx buatc hnangv naaiv, ndau yie gueic mbuo wuov nzong se zuov loh. Zuov oc, kuv lauz nzengc loh. Aengx zorqv nor ziqv zengv. Mouz, maeqv daaih jieqv nor. Wuov ga'naaiv maah, mv nor ndau wuov mangc gu. Maaih gu maeqc. Maaih gu maeqc. Maeqc maaih gu aqv, ninh zieqv daaih. Kuv haic oc. Mingh lorz gu'maeqc fungc deix jieqv lauz nyei mborqv. Wuov gu'maeqc bien, wuov gu'maeqc biouv ninh mbuo mbuo zieqv zieqv wuov zorpc zengv gu'maeqc baeqc hnangv deix. Nor deix nyanc gorqv-gorqv nor, huv nor zuqc baeqc gauh kuv. Kuv naaiv. Mingh zorqv bien gu'maeqc wuonh kaav. Mbuo dorh deix gu'maeqc buov mbatc ndau dorh ziqv daaih, ninh cingx daaih kuv, cingx daaih ndang, yaac gaam nyei, yaac ndang nyei. Daaih mangc gaax gu'maeqc wuonh zuqc fai gaengh. Gu'maeqc wuonh zuqc bei. Zorqv yie mbuo zoux naaiv hnangv deix mbuo nyanc daaih, mv bun mbuo mienh muoz mangc oc. Laengz zingh mienh muoz mangc. Bye bye.